Amek ad truḥeḍ ad teḥtafaleḍ waḥid lɛibad i yellan cehden ẓẓur, nesben-as i Ṛebbi lɛalamin ẓẓur? Amek i tebɣiḍ ur tettawiḍ ara lhemm axxam-ik, ur tettawiḍ ara lmuṣiba axxam-ik? Aql-ik tessefqaɛeḍ Ṛebbi, tessefqaɛeḍ Nnbi, tessefqaɛeḍ lmalaykat, tessefqaɛeḍ igenwan d lqiɛan d idurar. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Ar igenwan, ar lukan ad afen ad ldin. Ar lqiɛan, ar lukan ad afen ad ṭṭerḍqen. Ar idurar, ar lukan ad afen ad ɣlin. Sebba wacu? أن دعوا للرحمن ولدا. Ad nesben-as i Ṛebbi aqcic. Wa taseḍ axxam cci akka teqqareḍ ad tessefrḥeḍ, ad skecmeɣ lferḥa i wexxam, ad tettawiḍ ddeɛwessu i wexxam. Umbeɛd azekka seld azekka ad tazzaleḍ deg ccix, a ccix, taqerɛunt n waman, ur ɛlimeɣ axxam d acu i t-yuɣen, iɣli-d ṭṭlam, iɣli-d leḥzen, illa-d lhemm, iqwa-d akken i s-qqaren, teqwa la bagarre, iqwa-d imenɣi. Ataya d tin nnatija. وبعضهم, akini netthenni-ten, li'annu tthennin-aɣ deg lɛid-nneɣ. Qqaren-aɣ-d deg lɛid-nneɣ: عيدكم مبارك، رمضان مبارك، عيد سعيد. Fenk, nuhni tthennin-aɣ, nekni netthenni-ten. Seqsi-t kan, ini-as kan f wacu i teḥtafaleḍ. Ad k-yini d lɛid n tlalit n Lmasiḥ ɛalayhi ssalam. Ini-as kan menhu d Lmasiḥ ɛalayhi ssalam ay? Menhu-t? Ad k-yini هو الله الأعظم. Ad k-yini d wayi i d Ṛebbi-tneɣ. U kra ad k-yini d wayi i d mmi-s n Ṛebbi-tneɣ. Yiwen ad k-yini d Ṛebbi, yiwen ad k-yini d mmi-s n Ṛebbi. Ucci ad tazzaleḍ akka s ugerrum-nni, s tebwaṭ-nni, la pâtisserie akka-yi, ad tazzaleḍ axxam, ad s-teqqareḍ ad ssefrḥeɣ axxam, ad ssefrḥeɣ lwacul. Teɛreḍ acu lmeɛna-ta? Meɛna-ta teqqareḍ-as, astaɣfir Llah ya Ṛebbi, teqqareḍ-as mbruk lɛid-ik a Ṛebbi. Mbruk lɛid-ik a Ṛebbi, astaɣfir Llah ya Ṛebbi. Meɛna-ta teqqareḍ-as mbruk fell-ak a Ṛebbi, aqcic ajdid, tanalit n uqcic ajdid. Astaɣfir Llah ya Ṛebbi. تعالى عما يقولون علوا كبيرا. Walakin بعضهم ad k-yini xaṭi, nekni netteḥtafal li'annu ssana lmiladiyya ljadida, yeɛni d aseggas d ajdid, ur nesɛi ara liɛtiqad ɛla annu Ɛisa ɛalayhi ssalam d Ṛebbi, neɣ d mmi-s Ṛebbi. La, Ṛebbi وحده لا شريك له. D acu, nekni netteḥtafal kan li'annu d aseggas ajdid. U neṭṭamaɛ deg useggas ajdid-ayi ad yili d aseggas n lxir, d aseggas ad yili, ncallah, axir aseggas wi iɛeddan. Ɣas ukan tessemxalafeḍ-iten deg lbaṭen, walakin raḥ tettemcabaheḍ did-sen deg ḍḍaher. Raḥ tettemtafaqeḍ did-sen deg ḍḍaher. Walihada, yiwen urgaz yusa-d ɣur Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inder, ifka lweɛd i Ṛebbi annu ad izlu yiwen n libil deg yiwen umkan qqaren-as Buwana. Iseqsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ma yella maɛlic. D acu i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ini-as: أكان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد فيها؟ Amkan-nni yella zi-s yiwen umkan akka watan, ṣṣanam, d lqebr, d lemqam, llan ɛebden zi-s deg umkan-nni? Ini-as: xaṭi. فقال له صلى الله عليه وسلم: أكان فيه عيد من أعياد الجاهلية؟ Hal illa deg umkan-nni ya tura lɛid, llan tteḥtafalen zi-s deg lǧahiliya? Ini-as: xaṭi. Ini-as: imala iǧuz. Bimeɛna, d acu ara d-nefhem? Bimeɛna, alukan amkan-nni illa zi-s leqbur, lemqam, watan, ṣṣanam, ɛebden zi-s deg lǧahiliya, neɣ d lɛid, tteḥtafalen zi-s deg lǧahiliya, ɣas lukan cci ad taseḍ ad tezluḍ lillah, cci nniya-inek, ur d-usiɣ ara ad zluɣ i lemqam-nni. Ur d-usiɣ ara ad zluɣ i lwatan-nni. Ur d-usiɣ ara ad ḥtafleɣ s leɛyad-nni i llan tteḥtafalen zi-s lǧahiliya. Usiɣ-d ad zluɣ lillah. Walakin madam amkan-nni d lemqam, ɛelmen lɛibad merra annu amkan-nni d lemqam. ruḥen ttzullun i lemqam-nni. Lɛibad ur ḥekkmen ara s nniya-inek. Lɛibad ad ḥekmen deg ḍḍaher. Lɛibad d acu ara s-qqaren? Atan leflani iwsa-d ad izlu i lemqam. Atan leflani iwsa-d ad izlu i ṣṣanam. Walihada inha fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mi s-d-inna ulac ula d kra, inna-as iǧuz. Bimeɛna, annu mi ara d-taseḍ ad tawiḍ agerrum-nni, wa tettazzaleḍ axxam ad t-id-tawiḍ, wa tferḥeḍ. Acu i tferḥeḍ? Deg ḍḍaher i iban, annu trebḥeḍ, tferḥeḍ s rriviyu-yi. Lmefhum i yellan fehmen kra waytmaten-nneɣ, lmefhum xaṭi. Ad k-qqaren madam ur ntabaɛ-iten ara akka, imala ur ntabaɛ-iten ara kullec. Neḥwaǧ ara les portables-ayi, neḥwaǧ ara ṭṭunubilat-nsen, neḥwaǧ ara les avions-nsen, neḥwaǧ ara ṭṭebba-nsen. Xaṭi, mačči d akka annect-a. Ur d-ggar ara ddunit d ddin. Ddunit iman-is, ddin iman-is. Deg ddunit, inna-yak Rebbi, ɛamel-iten. Ɛamel-iten. Mɛamal did-sen deg ttiǧara, mɛamal did-sen kullec, ḥetta deg laxlaq. والنبي عليه الصلاة والسلام immut, وكانت درعه مرهونة عند يهودي. صلى الله عليه وسلم. Illa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettɛic deg Lmadina waḥid uday, waḥid Nṣara. Illa yiwen, illa d lǧar-is d uday. Illa ittẓur-it Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam mi ara d-yili d amuṭin. Illa ittemɛamal-it Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg ddunit. Deg ddunit ittemɛamal did-sen, maɛlic. Tesɛiḍ ameddakel-ik krityan, mɛamal did-s deg ddunit normal, deg lkumers, deg lbiɛ wa ccra, ad yexdem ɣur-k, ad txedmeḍ ɣur-s, ulac fell-as. Deg ddunit mɛamal did-s normal, ɛadi jiddan. Walakin mi ara tt-leḥqeɣ tin n ddin, لكم دينكم ولي دين. نحن, s imselmen, نؤمن أن المسيح عيسى، عيسى بن مريم، عيسى بن مريم أحد أولي العزم من الرسل. D yiwen n lanbiya i yellan من خمسة الأنبياء أولي العزم من الرسل، من الرسل. نؤمن أن ميلاده معجز. Talalit-ines d lmuɛjiza. Ilul-d mɣir lab, bla baba-s. نؤمن أن عيسى عليه السلام يحيي الموتى بإذن الله. نؤمن أن عيسى عليه السلام, kac merra illa deg Lqur'an. نؤمن أن عيسى عليه السلام يبرئ الأكمه والأبرص والأعمى. Illa d ṭṭbib n ṭṭebba. As-d-awin yiwen ur ihedder ara, ilul-d akken ur ihedder ara, ad t-imseḥ, ad iqqel ad ihedder. As-d-yawin yiwen ur ittwali ara, ilul-d akken ur ittwali ara, ad s-imseḥ kan ad iqqel ad ittwala. As-d-yawin yiwen ihlek la peau-ines, ad t-imseḥ, ad iqqel ad ijji. يبرئ الأكمه والأبرص والأعمى بإذن الله. Nettamen nekni s wakka annect-ayi. D acu i d-illan lxilaf gar-aneɣ waḥid Nneṣraniya? إلى حد الآن akka annect-ayi nemtafaq. إلى حد الآن nemtafaq deg wakka annect-ayi. Anda i d-illa akken i s-qqaren le virage, anda i nemxalaf, anda i nemsipari, anda i nemferraq? Nemferraq annu nekni neqqar-d Ɛisa ɛalayhi ssalam عبد الله ورسوله, nutni qqaren-d d Rebbi, d mmi-s n Rebbi. D ayen i nemferraq. فعيسى عليه السلام هو عبد الله ورسوله.